Esabere ochake egasi. Omuya bw'abaya Tata Nyasae, Ise Omonene oito Yeso Kristo, otogigwe obakwe naende oegwe obonene. Mbuya mono Elohimu, ase keria gwatokoreire ase omote. Bono omonyamwando, ekero nteneine gokwana nabana bao, naboiririe nkeigwe aye oimokererigwe igoro. Gwancha kwao kobakwe, na ase emeeri ase Yeso Kristo Omoboori oito. Amen. Bono nki ntagete nkwanere nering'ana rikoboria iga, When you die, who will miss you? Ekero ogokwa, ning'o ora, yaani ng'o orairianyeke mono ng'ekeene torio? Ng'o oratware amaisugusu ng'ekeene torio? Ekero ogokwa, igo ngotebie mosani, ogokwa goika okwe, nonya gokorekana kore engencho eyio, ogokwa goika okwe, obe omonetwe omweng'e, omorabwo omomwamu omotambe, ogokwa goika okore gento ki? Nogokwa ekero ogokwa, ng'o orakomisi mono? Ewa. Kwa, kwararenge, omanyete kwarabekana, kwarebekera rigori, rigori. Nonya abanto bagocha amatanga kwarabori ng'aki, ekero ndakwe, mbarenge barache. Kwarora buna ochagete ekenyoro, kwarora. Kwaraaka esabu, in fact kwarerengereria. Bagacha mbare bara abagacha karankwane, banto mani karankwane, onye korosua agatari baramani, karankwane iga. Naende akoboria iga omosacha oyo, ekero ogokwa mokao narere, igwa. Gana gana abori lakini muna asote. Eh, ekero ogokwa omonto mosacha, mokao nabori ng'a amaene omosacha okure. Kwarekora rigori, naende abana bao mbabore ng'a gworita. Ekero ogotimoka gworita, mokao natebe ng'a omaene gworita otimoke, akore omanyete okorora nkore kore genuine, na okonde nkore kw'oborimo. Aigwete ng'a abageni bachire, baretire esoda, omwana gosoka ng'a baba ee, baba ee, baba ee, baba ee, ki torakore, ki torakore, ng'ora ndende, ng'ora ndende. Ekero aye okuna yaani okorera gotari genuine, igo ngotebi, igo omosacha nkoboria, mokao nare okorera kore genuine ng'a amaene nokwete, gose akorera okorera kw'obokora, erinde abanto bagocha bamate ng'a kira baba. Basubati bamwabo erio baikire, obaerese ng'a inki mwandetera nkorwa buna nomire engencho eye. Bamotebie, Ekero okwete, ng'a orarere okorera kore genuine, agoteba ng'a obomaene noraire. Kwararengereria, nonye nabana baye enchera obabegete, enchera obachandete, bagokoigwa batama, batama, onde ominyoka nobokima na esani, onde obogoria ne ching'eni, Otamenyete ore amatoke rogoro, kera omonto arigereria anyora. Ase engencho eproblem obwate enene ase ogochia ase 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 omochie oo. Lakini orabegete etai, obegete esuti, eyende osarete, oikaransete aa. Naye ogoteba ng'a yaani osari goteba ng'a naye nonyuomete, naye ng'ombe toakaneti richara eri ng'a nonyuomete, ng'a naye nora. Bakungu mbare aa, bakuntugumani karankwane, bantugumani, onye kore omanyete ng'a nomokungu ore, nkwane. Baria more chisoti tiga mbatebi iga, Igwa, ntegerere, gokogenda kabona aye mokungu, genda obe iyoyo, motebe ng'a tindi komenya aria Edeni, ng'akanire. Eh, nchike bono. Agoakanire, tari amarwa oranyare kona gokomesa emechie goeta. Aakane chiombe. Oriete omwana obande Edeni richara eri, akana! Kai! Igwa, mang'ana ntagete gokwana amanene, naye agoteba ng'a ekero ogokwa, who will miss you when you die? Ning'o ning'o oreirianyeke mono, erinde achandeke ase enkoro yaye, ng'a obomaene torio. Ngotebie mosani, ekero ogotimoka, naye manya obogima, ekero okorwa oo, abanto bagoteba ng'a amaene Nyagetorarire ntokomonyora rende. Banto mbare naende ekero agokwa, omokungu akorera, akorera okorera ogoteba ng'aki, Oyo ere tiga agende, ekiagera konya nachandeke. Omwelemesio, ng'a oratigare okorera abana bao mbarere, watoto wako watakuomboleza kama mwanamke, watoto wako watakuomboleza ama watasema mama waja alale na kaburi lake lilale milele. Ekiagera igo oroeta omechi mang'ana ao. Gokona goetaete emechie, obogete mambia mwabitenga okembete gochia. Na mwabokire aa, ng'okobeka egwachimani komera ase abanto ng'okobeka erongori okembete. Okobeka erongori, gwaka egekombe ekemo, na naigwete nkonywa, gwaka egekombe ekemo. Naende kwarigesa buna oria otoroche, ng'a naende igo kwamenta, naende gwaka gonto. Omenchi, ogure emisio, ning'ora, ng'ora akomisi, getabu tokoroka ki'ogokora kw'abatomwa, igwa amang'ana amanene, mokungu okorokwa Dorika, mokungu okorokwa Tabita, kamegete ase ense ya Yopa, mokungu ekero amete ase ense ya Yopa, Yarenge omokungu okonyete abanto, abasacha na abakungu. Ekero omokungu oyo akwete, abasacha bakarera, abakungu bakabora, Ng'ai togochia? Torika ng'ai toramorusie. Abanto bonsi bakarera, bakaumata abana b'Omonene, abanto bonsi bagaichana, abanto bonsi bakarera. Kora kw'Abatomwa kianda 36 na 37, tosome. Kora kw'Abatomwa, Acts of the Apostles, chapter 9 verse 36 and 37, kura amariko agoteba tusome togende amo. Bibilia egoteba iga soma. Ah, tagosomera rikono, igo riroge, bono soma aye. Igo, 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 ase Yopa. Omosacha amanyinga nabwatanire naye. Naki yateba, soma bono, soma. Ase Yopa. Ase Yopa. Narenge omworokigwa oyomo, igwa, oyo nomokungu okobarukorwa omworokigwa ogo, o Yeso, igwa namariko agoteba, soma. Ore korokwa ng'o? Tabita, tiga gokira nsa, aye baba, amang'ana ay'ogokira nsa chimbero naku chinyinge bobe, tigoisaine koeresa ki omorandi agoteba, noigwete? Soma, teba bono, ng'aki are korokwa? Tabita, erio ki bono? Gose egento yaye ng'aki are korokwa? Ndori, igwa bono buna amariko agoteba, eri ki bono? Gose engabi, soma bono. Omokungu oyio. Omokungu oyio ah, iga aichire nogokora korenge kiminto okwiya igwa mpaka Bibilia egu accept yamobekera etick ng'a are gokora ogokora kore ng'aki okwiya. Kei! Ekenyoro ekero ogokwa ekenyoro ngetebe ng'a namaya kware gokora ekenyoro ngetebe ekero ogokwa Naki abanto barakorere? Naki orarerwe ang'ana? Gose aye nebitina otebererete ekenyoro ekegima? Mang'ana otebererete naye omenyete chimbeo, naye omenyete roche, kona korwania abakungu b'abande bakobucha amache. Naki abanto baragotebe? Abwo nabanto bare amatanga. Soma bono, egoteba. Eh. Omokungu oyo nki arenge gokora abana b'Omonene? Iga are korua ebiegwa. Omokungu oyo ere, eki are gokora nebiegwa are korua. Aye nkeegwa ki okorua nonya ngochia ekanisa? Nkeegwa ki okorua nonya nase omenyete? Ekeegwa orarue omokungu osaregete, ekeegwa orarue nogotantania abasacha b'abanto. Nabo gasete gaki aro oyonde okompinisia aro. Nabo gaki nekero bakontang'ane, kikera kiontang'aini, nabio ebiegwa okorua. Tari keegwa kende, igo okorekaine, ore omong'ina omogotu oisaine korokwa korera, lakini tibwesigeti. Ore iga, abanto bakori bakumenya, oyo nomo nomo ekorera gwaisana, inki bono gwaisana, enchera omenyete, enchera ogokora ebinto, enchera ore. Nakamoiseke agasinini kamenyete ekenyoro, gatantanirie efamiri, gatantanirie emechi, gakorekanirie emechi y'abanyene, nabo kamenyete enchera gete mpaka abanto bakoboria ng'a bono oyo ng'aisana, igwa abana b'Omonene, ekero menya obogima. Mpaka ekero okorwa oo, abanto bakorengereria okorengereria gwoka, barigeretie amariga akobaiteka, abasacha na abakungu bagokorengereria amariga ande agoika, ekiagera ogokora kwao kore ng'a keminto okuya. Kaba omokungu omogayani, kaba omokungu omoraai, kaba omokungu okoraaya ekenyoro, omokungu ogotenena abanto bateba, omokungu oyio akwane. Omokungu omenyete ase obogima obo, lakini igo igo omenyete obogima bobwate obochancha bwoka. Abande barandi barandi bakorandeirie abange kombua, abande basomete kombua, lakini nkwane goonchoreria. Barenge abana abana kwanya koyia egesukari, egesukari, kwanya koyia egesukari. Igo obochinga obwo obwate, kwanya koyia egesukari? Ndetera omote, kwanya koyia egesukari? Nakomanya iga. Inche natemete goika esukari, lakini tiangotebia experience naroche. Nkeri the moment ogoutera mono, buna gento koba green mono. Na abakristo ba bono, ekero obarigereretie, kabakorandigwa ime y'ekanisa mono, agento koba omonyabibe mono. Lakini igo ngotebi ore kwako, onye nkwamanya ng'a eng'eri nero, igo ngotebi mosani, omokungu oyo ng'aki agoteba, Soma gochia maate, omokungu oyo agoteba, Soma gochia maate. Ase amatuko aria Ase amatuko aria akarwara, agakwa. agakwa. Ekero Ekero bamosibirie, bakamobeka bakamobeka akanyomba karare. Iga akanyomba ka irongo mbono gachaka, nkare gachete akanyomba ka irongo negoroba. Takonya gotwera igoro otairire ng'a ng'a omosacha tabwa tang'acheti egoroba, naende nagore oboremo ngagacha egoroba, bono bono twagacha egoroba, iga ng'ora ng'a negoroba, omoisia one tang'acheti egoroba, bono egoroba nki yakora? Abanto mbang'acheti egoroba mbaruete okare, mpaka yarikire ime ya bibilia, bono aa nkoira orore. Abanto mbamenyete obogima bono ta ta takonya takonya gotositua, inki tokonya gotositua igaa? Abanto mwarwa Nairobi, omanyete Nairobi egoroba naende teri yao, otwe endara igoro yaye igwa tiga nyigwe amang'ana amaya are bibilia egoteba, soma oronsi maate, yateba iga, Ekiagera Lidia ekiagera Lidia orenge ang'e na Yopa, igo orenge ang'e na Yopa. naborokigwa Igwa buna omoriki karatiga abariki bokong'u bagoteba iga, Omochie oyo o Yopa aiga, noyo Yona arinerete emeri akagenda raria Tarisisi. Aiga nigo yarenge etaoni enene, abanto bare gocha abanyabiasara abanene bakora ebiasara. Omokungu oyo narenge oyomo obo, oyore gokora ebiasara biakonya enka yaye. Haleluya! Igo omokungu omuya okoreka nabanto bararere, nonya nomosacha oye ararere, nomokungu okoreta egento abanto baragera. Tari omokungu oramborete ebitinge, oigwete ng'a Papa Burayo orete esabuni, Papa Burayo orete ekeruti, Papa Burayo orete nyokonyokonyoko, Papa Burayo aye! Oyo nomokungu oichire ogokora okuya, tari omokungu igwa emereng'anio terabeke ekiarabu getabu ki'emereng'anio thelathini na moja oroche rwa ikomi buna Bibilia egontebia emereng'anio thelathini na moja oroche rwa ikomi buna amariko agoteba emereng'anio tosome mobwate ebuku Emereng'anio. Ing'o Ing'o oranyare konyora omokungu ore ng'aki? Omuya. Soma. Omokungu Omokungu omuya omuya. nigo are nengencho enene. Oyo bw'ebitina. Omokungu omuya nki are? Oyo bwe oyo bw'engencho ere ng'aki? Ekieni abwate ekiya? Agosimaeri buya? Inki agokora? Iga are oyo bw'engencho ere ng'aki minto enene? Omokungu. Ah. Eki bono, soma. Kobua amagena nerigori rinene. Kobua chituki babegete motwe, soma. Eki bono, soma. Enkoro y'omosacha oye Eh, nigo emwegenete. enkoro y'omosacha oye nki egokora? Nigo ekomwegena. Yaani akomoroka ng'a riruma riane, esweetheart yane, enkoro yane. Haleluya! Igwa abana b'Omonene, eki Bibilia egoteba, soma, erio yateba gento ki? Soma. Omosacha oyio Omosacha oyio, takoremerwa bitoki. oyio omonyuomete, takoremerwa gento kieke, ebitoki, omokungu omuya. Amang'ana yogoikaransa bosa, naende eyango ganyete ogorerwe, koreta ore emechando. Manya baka etukia yonsi, omokungu aisaine korigia ebesa yaye, asimeke ching'eni, arosie etukia yonsi agase omosacha komanyete ekegokoro, noisaine naye nomosacha oisaine agwo motuko, noisaine tindagose tuki buna yabo yaki. Baba, igo ngotebie, etukia ntori koria, ntori koritukia, eki togokora nokorosia ebesa ekonya abanto. Abakungu mbare omanyete ere, Inki aba? Inki aba? Omogaso ore nemogokire motegerere moigwe amang'ana nkoratebe bagende barabwo. Abakungu mbare ase obogima obo. Nonya omosacha agokumia ng'a nki eke nanyuomete, aigwe aringanie abeke egunia ime akobe. Kerwarete rioka, miaka yonsi iga arwarete. Lakini egoika saa saba ogwenire, obokima boria bwakomera ng'a konio konio konio. Lakini emeremo yarwarete. Nyuma by the way, nonye ebikungu mbire mwarenta, abamura mbare abamura mbare bare ebinyoro ange okumia. Ah yaani, nonye na omoiseke, nonye na omoiseke my brother okotonera oko okomerera amate. Manya ng'a omoiseke onge enchoki, tari aba ekebaki ating'a, agogokwani na chigotanga gogokuna. Abayaya mbagotokonya kende aba. Aba egasi yabo, nokona gwesimasimanteri, rosia nonye na engoko, takomanya korosia. Naende gokomoikia ote, naende okoragera, akona gokwerorera, agosunya-sunyore enyama, asunya-sunyore engoko. Omorwoti oteng'era agoikaransa ang'e akagwe aigote amang'ana amang'ana ayio aya. Kumbatei abana b'Omonene, ntegerere nkwe amang'ana ay'Omonene. Igwa amang'ana aya ntagete gokwana, amang'ana y'ogosemeria. Naring'e enkoro y'omosacha oye iga ekorete ekeminto, iga emwegenete enkoro y'omosacha oye. Erio ki bono saba gochia maate? Ase obogima bwaye bwensi, omokungu oyio iga agokorera omosacha oye ayare ng'aki? Koratiga buna oraikaransete aa, ore omokungu boria onyuomire, oakanire baka chiombe. Maya ki gwakorire omosacha oo? Faida ki kwaretire? Gose egasi yao ogocha to echoichore amang'ana ayio aya. Abanto bare amenyete obogima, obogima gete obobe. Eproblem enene, problem enene. Miaka yote unasumbua watu. Soma gochia maate. Omokungu oyio iga akorigia amarionya agento ki? Ye ching'ondi. Erio ki bono? Ye chigatani. Erio ki? Okore emeremo namaboko ang'o? Aya. Ore nomoyo omorabu. Tiga gwanchera ng'a origie obori. Otamanyete naki obori bokwagwa. Ekero nanyora engoro y'abari, nabo nkoigwa omoyo one oteremire buya gaki buya gaki. Lakini kwaga tagoreti gento ki. Nonye na abaru Nairobi, igo mbatebi, bakong'u mwa more igaa. Bono gochaka bare ng'a uko na wimbi alafu tuchukue kidogo tuende kupikia watoto, mokani ng'a mboyore. Genda genda Nairobi. Mokani ng'a mboyore. Intwe tochaka kora Nairobi, tari gasi aro. Nomosacha ore emeremo, amang'ana aya abeke etibi anakorigereria. Ng'ana oboria atagete, ng'a uko na ndizi? Hatuna ndizi leo. Lero lero soki choki ebara okore gento ogende. Kwani mapema naende igo mbatebe abakungu mbora kare abakungu kare nkwani banto abakungu aba kare nkwani tiga mbatebe iga let me tell you nonya mokamomura omino ogocha eh. Mobori ng'a namatuko arenge okobera iga. Inga bene igo, motakoreti okoigwana kw'emoyo, moigwana, nkonyora ore omosacha ochire. Oigwete abana baseke ng'a ah, oyo rende nao tora aa. Omwaka onyoki gwachaka gokwania abanto, tokorandia. Omwaka oyio monkanete gokwania abanto. Bono nkorandia tore omwaka oyo gokwania abanto tokorandia. Naende agana onywoki, tari onywoki, omwaka oyo oyo. Aye sokoro, amasikani namaya, nkorande tore bono, ikaransa gose ogende, chora ekemo. Igwa ntegerere. Moroche mbuya agokora gaki? Kwania abanto tokora tokorandia. Igwa ntegerere. Inki konya natebire? Eh? Aye, ng'ai konya naikire? Etuti ore, ng'ai konya twaikire? Amatuko arenge agokora gento? Akobera araria bwoo, erinde akore gento? Agende. Nkwana komo. Banto mbarakona goeta emechie, ekiagera yaani na tiga nabatebie abana b'Omonene, omonto atake koragera mwao chimiri isato rituko nabo akoragera, naende inche ntake nabo nkoragera. Ngotebia buna ngokora, ngotebia buna ngokora. Engochi omorandi makori, igo ngocha, ekise ngocha mwao maambia, riera riria kwabekire echae, nsoe nyomba ng'a hodi, karibu nsoe echae otangani, ontebie ng'a pastor gaki ikaransa orage ikaransa onywe echae, ntebe ng'a mbekere egekombe ekemo, tinyaigweti gose ne mbeke esegi, lakini ng'ake echae na amandasi ane ebira ebirasi bine bia echae, ngo ngotebi ng'a ng'a obokombe inche ogare nchikoremera, ngoika. Ranchi igoro, tindi kare ranchi korema, igo nkobobisa ase gete. Ranchi igoro igoro, nonya neng'iranetie obokombe, naende nkaransete, naende nkore gento ki? Naende ndagere, nkoiranie obokombe bwao naende nabwakere ase amatinda abere atato, orore ng'a amaene mbwarema, naende mboiranie. Naboiranie narageire, naende ngotebie ng'a omoro ase nare korema eke nagwo gokegwete, ng'a omoro gose esirasi tioro gento. Ngende ngetanane saa mbiri onde gocha ng'a mama echani yane nonde hodi nairanirie esirasi naende nkaransa kare ebuku eriarire naende mbwate erinde. Abanto mbamenyete obogima bore engencho eyio atagete komanya egiagokora. Bibilia egoteba abanto ekabira eyio tibaegwa endagera bakore gento barie ekiagera nabanto aboro naende bono tokoragera kabere inche. Goika nkoborie ng'a ogesete ta. Omonto onye korende komosemi, naende ching'eni, bikungu biria bitabwati etabia, agocha ere ng'aira. Bakenderera bagansia kobekwa oro bagerande. Yane koburugerwa baba, ndiaburugeretwe. Noo kare, mong'ina, yane okorire enderema ende buna nderema. Kwamotebia, ng'arere risosa, kaegwa risosa. Beka mbere nekerasi inchi kobeka rende, baba bionsi pi mwana kware gocha korisia. Genda mogondo kwaye orore, genda mogondo kwaye orore, nonya nokoburuga, nonya nokorema, chikonda chirachio, iga are omokong'u ase chikonda, chikonda chirachio omokong'u pa. Ayio tagotoka ase iga, iga aratoke goching'umbwa, goching'umbwa aratoke. Noigwete aye? Twakanire genda mogondo. Oigure. Taigweti. Igo oigure. Akore gento kieka. Agende mogondo are. Eh, abana barabwo mbaria egasi tokorenta ense eye, mpaka amarieta aboro, oyo oyonde Gatisi, oyonde Gapionge, oyonde Poli, oyonde Anti. Mwana barabwo akoreta ense eye, wa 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 wa. Omokia oro nabwate gokora sana sana sana. Bakungu ekabira eyio, bakungu ekabira eyio, abana akoreta ense eye, ogosinywa. Naende ba, naende abana bare ang'e ang'e ontusi, akanga kobwatia aka gwakomenya naye barongo gose ning'o oyo. Nabo bire engencho eye, ebinto na ebinto. Bono bigocha emesa, oigwete ng'a mbegere, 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 mbegere. Yaani obegere bakosa, nigere bo. Yaani esongi ni mbegere, mbegere. Mosacha oteba ng'a nkieke bono. Naende okorara gwoka gogosinya, okorara gogosinya, okorara gogosinya pi. Abana bakorara, omwana abana bakorara bare negetanda, kwamanya konyora ng'a igo oyomo arare arigereria gochia, oyonde gochia mbagoisana. Bagotebi ng'a one, two, three, done, baonchoka. Bitachete inse, bitachete inse, bitachete inse bire gochia abwo gochia abwo. I want to tell you abana b'Omonene, omokungu omong'aini, na omokungu okomanya, abakungu gombatebie, mosomie, naende igo ngotebie, aye nkware komanya ase abande bakogenda, gokoigwa endi, bwebache, gokoigwa embagabaga, etege. Bono eki nkwanete buna eri, inche konyete ngotebie, ninki bono? Eke nkwana gokeigwa. Eke ninki bono? Ase abande bakogenda aye nkwana komanya. Ense yomenye amatuko arenge. Nanyorete oyomo nkomoboria pastor ng'aki, nkomoboria ng'aki, bono abana aba, ng'aki bono okonyora abana eng'encho otare gwancha obwate ebreak, ng'a pastor tiga aye kongecha, naro grant yane okwete, bono chiantire engo orakaruke ense eye, okore mpaka okore mpaka chisokoro chisokorori, eh, bono nki eke? Mpaka abahonya baria batabwati akili, akona konyora omokungu abana mambia imo. Onye moka otabwati akili, twara akili. Abakungu aba mbayio bono, megongo teiyo, iga agokwa agotira ense egetii igoro. Buna abana ogasete konyora ense eye, na naye ogasete konyora ng'a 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 ekebungo keria vipi, pastor inwe more gosoma kebungo, ebibilia egoteba toichorie ense, naye goichoria ense aye bweka, aye bweka, aye bweka oichorie ense. Adamu babere boka tata. Oichorie ense. Mokungu oyo garenge oichire nabakoru kore ng'aki? Okuya, omokungu oteneine bokong'u, omokungu Bibilia ekomobeka obere ori monene, okorokwa Tabita gose engabi, ekero akwete abasacha bakarera, bakagenda bosio bwa Petero, bakamoboria ng'aki togokora ekero ogokwa. Ekenyoro ngetebe, ekenyoro ngeikaranse nonya nomochango, goteba ng'aki yarebe narwarete, ikaranse omochango. Ekero ekero obwate omochando, abanto mbaikaranse batebe ng'a changera nyarebe, erinde omochando oyo oere. Gose gokorwara, abanto batebane ng'a kara karachanga, buna gochanga korachanga more, korachanga more. Omonto oche omochango, orusia ringisini ekiagera atagete kororekana ng'a nare ngoo, ase eng'encho embwa obwate embe. Abanto bare nobwate etabia embe, chiringi ishirini nchiri gochangwa. Omonto oche namochango gose na enyangi ya omwana, inche naroche. Omonto first agoche enyangi, ocha na siringi ishirini, orie amandasi nane, onywe echae ebirasi bine, omochere chisani ibere, orue epaundi. Bono nki eki bono acha gokora eke? Mokungu oyo okorokwa Dorikas, ekero akwete, Petero akaboria, Ng'aki togokora? Mariko agoteba, Petero, bakabeka ebetishoni, abasacha na abakungu bakabeka ebetishoni, bagateba, Tekonyarekana abasani bane gonkoborie okomenya kwao, nkogere abanto babeke ebetishoni, batebe ng'a yaya, teri konyarekana gotari gokwa. Nonya nabarogi baikaranse, omanyete, nonya nabarogi baikaranse ekomiti, nkoigwa nkoraumerana bare, baumerane ekomiti, batebe ng'aki, oyo karamotiga amatuko abere. Takomenyera obogima gete bore engencho gete, okororekana ng'a aye obwate obogima bore kando kobua abande. Embwa engundo. Ore omoiseke ore seino, omoiseke ore seino, lakini embwa obwate. Abanto bare, oyo nchake, onchake, oo, okumete embwa, etabia, etegeria chenche, korarandinde bono, bono onde, bono ng'aregete, mori korwa mpaka botuko, mori gocha ki, aba nabanyorire mbarande. Ntegerere, moise kobwata embwa embe, embwa embe, amang'ana ao nokonya goeta emechi goeta, kona koira amang'ana emechi otatomiri, ore pastor tobwate gokobeka koba omo emessenger. Ogwesibia korakwa, baba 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 baba, gwesibia, yaani kwairora, yaani kwamanya kobeka egekoroti, kwamanya kobeka akayanga gento ogokumia ng'a negesani gose neyanga abegete. Gasi yaye yagwe yaani pi yaani omana bono omana bono bono gotacha para agwo bono igo togogotebia iga, tari kieni tokorora, bamura tari kieni bakorora, nkobisi nkoe obobisi, gose abasacha tari mobakorora. Yaani yaani tari tari kieni bakorora, egento bakorora inki? Embwa, etabi yao, etabi yao enchera ore. Gokwana onde bwensi, ehe, aye gwateba rende. Tari koma. Omanya oyo nisemoke, oyo nsokoro yaye, oyo ning'o? Ere bono agateba ng'a oyo orarore ongorere esoda, esoda ki okonywa? Efanta. Agoteba iga, omosacha onde natebete pastor ere tokoyemanya inche nagoteba inche nagotebetie. Gose ekabanya bieni nigo tokobakania, ebieni biaino bioka tibikogera monywe eyio kwane konyaigwa. Inche nagotebetie. Bieni mbikogera monywe nabo okomenya ase ime emiaka yonsi, ekiagera embo yao. Ng'aki kore ekemunto gochia maate? Naki ateba, Kore gochia maate, togende. Yaya, irana keri twarenge moino ase Petero agopetishoni agoteba ng'a Nyasae, bono irania omokungu oyo abe moyo, ng'ai orabe ekero ogokwa? Naki abanto baragotebe? Naki abanto baragotebe? Naki abanto barantebe? Igwa. Ekiagera Lida nigo orenge ang'e na Yopa. Lida ore ang'e na Yopa. Na aborokigwa konya baigure ng'a Petero nare aria. Ee. Bagatoma abanto babere. Bagatoma abanto barenge babere, tari oyomo, bagatoma babere. Erio. Komosorora Komosorora na komotebia. na komotebia iga, Totebana gocha ase tore. Bono egekong'ete, igo ngotebia, eh, oigwete? Totebana gokora gento, gocha ase tore. Bono amang'ana aya are bobe, ekiagera omokungu okure oyo obwate ekanisa. Ekero ogokwa, abanto mbatebe ng'a omokungu okure orenge bw'ekanisa, abanto mbatebe omosacha okure oyo orenge bw'ogosemia okonene. Gose bagoteba ng'a oyo nomosacha konya otochandete ekenyoro omoibi bwe chiombe. Nyachaki abatigire koiba chiombe? Akima boriga, omosacha ombwate obongo, ng'ibe eng'ombe, eng'ombe, eng'ombe bori, eng'ombe, ochie oibe eng'ombe. Ndebokao nkong'anya mambia abanto baroche ng'a neng'ombe oibete. Eng'ombe tokogenda ebenki, yaa genda ebenki, genda ebenki osomore, korwa oo tomanye ng'a nomosacha ore. Bakobua kogosara aa, kore gose abakungu iga ekenyoro goeta naye nomosacha ore, onye chomoko na koiba richara eri. Eng'ombe okoiba. Kieke. Ngai ngosoera, batigire koiba chiombe ekenyoro ekebasta. Kieke. Batiga. Pastor otebire ng'a mbarasaba, nere bakore gento. Egengo, yaani tiga ngotebie abanto mbare bagokwa, abanto batware ogosemeria ng'a ki mbarare toro. Onye abanto nomorogi ngokware, omorogi nare ekenyoro ekeborio ekero obarute abanto bonsi igoro bagochia. Abanto omonto ngokwore ekiagera enchera omanyire, omonto akorera boria obwate ng'a baba ee baba ee, mwana ominto mwana ominto, erio mariga taiyo manya. Omonto akorera kabisa, oika mpaka nyomba oika bororo boria ng'a. Mwana ominto, ee, omwana ominto, richambe ria baba, richambe ria baba, osoa nyomba, oteba ng'a konya bakorara ase are iga bamura. Ere mbuya are. Lakini ase eng'encho konya ore omoibi, ase eng'encho konya ore omorogi, ochandete abanto ekenyoro, abanto barigereria batebe ng'aki, rero buna rero mokaye akorera, bakurana ng'a kura. Onye nkobiria are lakini bono rora osokigwe. Eh, enchera konya okoiba ochandete abanto. Bono kaba omonto, abanto nonya ngwakwa, abanto bagotigara ba- bagoteba ng'a twasiririe omosacha bw'engencho ekenyoro. Haleluya! Twasiririe omokungu bw'engencho araria ekenyoro, twasiririe omoiseke bw'engencho. Ogokwana buya, tari omoiseke okwerora abang'ina igaa, omoiseke otebetigwe okorete form four moise onde iga, agatebigwa ng'aki, baba genda aganyete kimoino eh, onya kwegera computer koganyete amatemo, baba baba agochi gocha ekanisa, kisomo ngiatusinya, togenda to to huwa tunakujanga Achia gwasa gokumina, iga bono. Ebundi yamourete egetambaa, naki bono aba, inki eke bono agokora? Ee, ako agokwana-kwana, abana b'Omonene bono mbuya more. Omonene nabo nabo twarwete aria ase ecollege, bono rende yaani electurer yaito yaani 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 omwalimu oria ogotosomia yaani. Bono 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 abang'ina iga monyigwete ekegusii ngiansinya lakini bono onye tiga mbakwanie, how are you? Eye nemekora naende ne chinkondi. Chinkondi chinsaine chinkundi egento gete nechikombe. Ewa. Enkondi abamura baito tiga mbatebi naende tiga mbatebi iga egento more abariri kara nkwane iga. Nabariri tore ngotebi bokorora Kenya eye ngwasomete GHC omwari GHC igwa. Erangi ya girini nchietenerete, vegetation, eya white, peace, tari bo? Eya black, Africanism. Bono rende ngotebie, naende bakogenda mpaka iga aria ase omote bw'estima, ng'aki barigete? Danger, hatari. Ntomaete iga tonya gokorigera ng'aki? Obokong'u, otige gokuna. Ekiagera bono timanyeti, abamura aba tore abariri, mbagera tore abariri. Kwanyora emansi yesibeti buya. Yakorera kegima. Bono etukia erusetie ebiogo ebikuru ebi nomwango nomonto omanya korwa okorera kegima orete erangi embariri oaka iga iga omonwa agotebeti ng'a ande danger naende ogatebeti ng'a baba aye tata omonto agotebeti ng'a am danger am dangerous nabo ogasete gochia oroche pi ng'a oyo ere nomoiro nabo ogasete gochia. Abang'ina baito mokorora abamura baikeire abwo korenta abanto bare engencho idenja. Getinge terong'i mokobua nomonto nekebuye naki bono kaaba. Gakogenda engencho etogora nkobuga agochia agende engencho ete. Sasa mate. Kare style gete, kare style gete okiege oyo nokiege. Yaani okae ekebuyu 20 liters nagoikia. Gakobuneka kaera. Nkaiyo. Kamana gosunga, kamana komanya gasungire ebinto iga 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 amato iga. Ebinde kabekire igoti. Eh, gepurichiri kare gakamwamu ti. Okomoreka atoche mogaso omanye gokarora. Bono kabete se, okumina bono nki eke? Neritoke boka boka riatobire, naki bono kare iga. Geche enchiri, geche enchiri kare. Abwo nabwo abamura baito barentire abamura baito, nabwo banchire korenta omonto ekabira eyio. Omonto ekabira eyio tagogokonya, omonto ekabira eyio tabwati ensemo ende, egento aende netukia, mogondo takoroka, tagosoa chaima atore. Motoke bono rigoro rwa obokima, ekeni maene, ekeni, akorete ekeni emesa. Kegera ase kamate, Nasa nimekufa. Egento eke tiga nkorere iga tobe tokwana gochia mambia, tari bo? Tiga nkorere egento eke iga. Abasae baito basirire, abasae baito basirete, abamura abanene, kwanyora abegete ere nkobua, mbamba asiabeka, naki bono aba omunane, chiike bo chikire omochando abamura aba, chikire omochando, chikire omochando, chikire omochando. Onde omanye gosamba etuki y'abariri okobua ng'a iga ekobogete, naki bono are iga, obori borurire, chiike. Abanto, men, toka tororekane tore buya, toise gochora ogocha, omanyete tiambatebia abasacha aba, tiambatebia buna more iga, buna tore iga iga, abasacha, inche nomosacha omo. Enchera abanto aba bagwetoka, intwe totagire. Naye ore omotego, naye areche ebesa yao omobuko oo, koenyarinda bwesibiri buya, ebesa aroche. Your money, take care, ebesa yaroche. Pesa yako, mpaka omokungu onyuomire ore bwoye, nere omanye kobeka yanga akwa kenge, okumia ng'a inki bono arengereretie, ekiagera onye ore korigereria ataranyuomwa, na bono nki arengereretie bono? Yaani omoroche abagoretie epochi, nabo abaigwere bo, nang'e epochi eye. Omoroche engencho eye. Nere abagoretie epochi engencho eye, nonya are mwalimu iga aria, ebenki yaigoretwe aria ekorokwa ng'a Central, naki ekorokwa? Central Bank, nonya are Central Bank, nere nonya nonya are Central Bank, agokwanwa, nonya ase ogotaka amang'eti, okore ng'a how are you, nonya tora, giatakeigweti, ase ogotakeigweti, nonya abwo gosonga are, siasa ime nonya atang'aine, rirorio atang'aine, egwarta bweka eround eye, eround eye egwarta. Noatang'aine gwaruta inche tiagotebiga omoaka, kura tokora ngokorareria, lakini ndagosabere ng'aki Nyasae agokonye obogambi okorigia obore ase obuya. Ombobe nakwanire. Yes, that is it. Bakungu nabo bare batang'ana, Oritaga nkoroche, mogoko nsinyire koeyana, oritaga nkoroche, mogoko nsinyire koeyana. Yaya! Okumia omokungu oyo omonene, omotwe oye, omotwe oye ime bori ndike oo. Gasete kabisa, gasete kabisa. Naende goko gokoigwa omokungu okonya goakera omosacha obande esimi ng'a aye gwarita, gose ogosamerera, bono nagotumia ase eng'encho na nakomanya. Oigwete ng'a aye gwarita, agogosamera, gwa okare goeta, gwarita! Onyare namang'ana, onyare namang'ana, onyare namang'ana. Gogoetoetera agotebie. Omwana agokwana omosacha bande ekero ng'a toro, omo omokuni ng'a ng'a nabwate amang'ana.